¿El Omni? Sí, sí o sí, la verdad. Ojo, te pegan en las puntas de los dedos. Sí, a mí también aquí me bañaron. A mí mis deditos también. A la verga el Emi, güey. No, ya estamos muertos. No, ya valimos más. Sí. El Emi, güey. Es que este vato es muy bueno con esos ataques.